Tervist! Nõudlikuma meistrimehe jaoks on Metabol välja pakkuda üks hea ja soodne komplekt, mis sisaldab endas akuga trelli PS18 ja akuga löök kruvikeerajat SSD 18 LTX. Löök kruvikeeraja puhul on siis tegemist sellise masinaga, kus sees on mehhanism, mis tekitab pöörder lööke. Ja siin loetakse siis alati kõvat väändemomenti. Sellel masinal on võimalus ka väändemomenti reguleerida. Esimese astme peal 75 Nm, keskmine aste 120 Nm ja maksimaalselt saame kasutada 150 Nm väändemomenti. Ideaalselt võiks see tööriist sobida väiksemate poltide ja mutrite keeramiseks, kuid ka väga laialdaselt kasutatakse teda ehitusel, näiteks sisepuuruvate kruvide kinnitamiseks ja ka kruvide keeramiseks puitu. Tema suureks eeliseks on see, et kruvide keeramisel ei avalda ta teie randmele survet, ehk siis te ei pea nii palju kruvikeerajale vastu suruma. Teine trell selles komplektis on siis täiesti klassikaline akutrell padruniga, millel on 10 mm padrun, kaks kiirust, revers. Väändemomendiks on tal siis pehme 24 Nm ja kõva 48 Nm. See akutrell on mõeldud nii puurimiseks kui ka kruvide keeramiseks. Ideaalne tööjärjekord võikski siis olla selline, kus te kasutate seda trelli aukud ette puurimiseks ja seda trelli kruvide järgi keeramiseks. Jõudu tööle!